Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра пирус туртакансен йышӗ чакнӑ. Ҫирӗп саккун витӗмӗ ку. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн юрӑ флешмобӗ. Республикӑри волонтерсем паллӑ юрӑсене пӗрле шӑрантарма чӗнеҫҫӗ. Сцена ҫинче ветерансем тата вӗсен мӑнукӗсем. Икӗ ҫӑлтӑр конкурса хутшӑнчӗҫ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Бреслер тата ВНИИР предприятисенче пулчӗ. Производствӑри лару-тӑрупа паянхи йывӑр тапхӑрта вӗсем епле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Михаил Васильевич Бреслер тӗпчев центрӗнче пулчӗ, цехсемпе, унти ӗҫпе паллашрӗ. Кунта ӑслӑлӑхпа техника продукцине туса кӑлараҫҫӗ, энергетика облаҫӗнче ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсемпе металлургипе хими, машиностроени, нефтьпе газ комплексӗнче усӑ кураҫҫӗ. Центрта вӑтамран 340-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи кӑрлач нарӑс уйӑхӗнче 70 пинпе танлашнӑ. Ку предприяти Чӑваш Енре чи ӑнӑҫлисенчен пӗри. Вӑл хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ют ҫӗршывра та тухӑҫлӑхӗпе палӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ӗҫченсене ҫул-йӗр транспорчӗн хакӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Центрти утмӑла яхӑн ҫын ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне пурнӑҫлать. Павел Воронов 23 ҫулта пулин те вунӑ тӗпчевне патентлама ӗлкӗрнӗ. Тав сӑмахне калакансем те тупӑнчӗҫ. Пӗлтӗр республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра пая кӗрсе хваттер туянакансене ҫуртпа тивӗҫтерменни пирки сӳтсе явнӑ. Кӑҫал вара вӗсем ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫӗҫ. Малалла Михаил Игнатьев ВНИИР предприятие ҫитрӗ. Кунта 400 яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем реле хатӗрсене кӑлараҫҫӗ, энергетика производствинче усӑ кураҫҫӗ. Ҫак икӗ предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Ен экономики пӗр вырӑнта тӑманнине, кризиспа санкцисем ӑна витӗмлӗ чӑрмав кӳменнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗлпулу савӑнӑҫлӑ самантпа вӗҫленчӗ. ВНИИРӑн икӗ ӗҫченӗ Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи канашлу иртрӗ. Унта ҫурт-йӗр тӑвассине чарса тӑракан йывӑрлӑхсене пӗтермелли майсем пирки калаҫрӗҫ. Чи малтанах хаклӑ мар ҫурт-йӗр тӑвассине мала хумалла, ипотека кредичӗсем парассине сармалла, ҫурт-йӗр тума ирӗк паракан документсене илессине ҫӑмӑллатмалла. Малалла тӗплӗнрех. Паян регионсене Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программӑпа ытларах ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Унта хутшӑнакан компанисем инженери сечӗсене тунӑшӑн компенсаци илееҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи регионӗсенче 25 миллион тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. 210 пин тӑваткал метрӗ Чӑваш Енре. Хваттер ыйтӑвне малашне Раҫҫейре пурӑнакан миллион ҫемье татса пама пултарӗ. Раҫҫей Правительстви ипотекӑн чи пӗчӗк виҫине палӑртнӑ. Вӑл 12 процентран иртмелле мар. Ку хыпара пӗлсенех икӗ эрне хушшинче кредит илекенсен йышӗ пысӑкланнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Михаил Мень ҫак йышӑнӑва мӗнле майпа ҫирӗплетни ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Ун валли бюджетра 20 миллиард тенкӗ тупмалла пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ хваттер туянакансен туллин ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма май пур. Атӑлҫире пӗлтӗр 350 миллиард тенкӗлӗх ипотека илнӗ. Эконом-класлӑ ҫурт-йӗре 20% ытларах кӗртсе 2018 ҫулччен пӗр тӑваткал метр хакне палӑрмаллах чакарасшӑн. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатакансем 15 ҫулта пӗрре ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курӗҫ. 2020 ҫулччен вӗсен йышӗ 60 процентран иртмелле. Уйрӑм категори ҫыннисене, ҫав шутра ҫамрӑк ҫемьесене, пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен, Оренбург, Киров, Саратов облаҫӗсем пуринчен малтан пынине те палӑртрӗҫ. Пӗр ҫын пуҫне кӗртекен тӑваткал метр лаптӑкӗпе те Чӑваш Ен, Пенза облаҫӗ, Пушкӑрт Республики лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Раҫҫей Патшалӑх Думи тата Правительстви 2015мӗш ҫулччен ӗҫленӗ ҫурт-йӗр программӑна 2020мӗш ҫулччен тӑсма палӑртнине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑк ҫемьесене Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене патшалӑх енчен май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Шупашкара йывӑр тиевлӗ транспорт кӗреймӗ. Паянтан хулана килнӗ кашни автомашинӑна виҫӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗр хавшакланать. Ҫавӑнпа та ҫуркунне ӑна йывӑр тиевлӗ машинӑсенчен кантармалла. Ҫурхи шыва пула ҫул тата хытӑрах аманма пултарать. Шупашкара кӗмелли пилӗк постра виҫев тата асӑрхаттару хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫак йӗркене пассажир, апат-ҫимӗҫ, почта, эмел препарачӗсем, топливо тата ытти транспорт кӑна пӑхӑнмӗ. Шупашкарӑн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ертӳлӗхӗн ертӳҫи Олег Белов пӗлтернӗ тӑрӑх, пилӗк тоннӑран йывӑртарах транспортӑн хулана кӗрес тесен укҫа тӳлемелле. Йӗркене пӑхӑнманнисен. Вӗсене штрафлаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак йӗркене пӑхӑнманнисенчен тата пысӑк тиевлӗ транспорта хулана кӗме ирӗк ыйтнисенчен 8 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫак укҫа хулари ҫул-йӗр фондне кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов. Ҫул ҫинчи шӑтӑксене саплас ӗҫ малалла пырать. Шупашкарта пӗр уйӑхра 4 пине яхӑн тӑваткал метр асфальт хунӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, сывлӑш температури час-часах улшӑнса тӑнӑран кӑҫал ҫул ҫинче ваннӑ вырӑнсем ытларах. Бетонпа асфальта сарнӑ чухне хӗртсе тӑракан техникӑна ҫӗнетнӗрен халӗ ӗҫе хӑвӑртрах туса пыма май пур. Шӑтӑка сапланӑ вырӑн 10 минут хушшинче транспорта ҫӳреме хатӗр пулса ҫитет. Вӑтамран кунне 200 тӑваткал метр лаптӑк саплаҫҫӗ. Ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен ҫулсене ҫуллахи мелпе тума пуҫлӗҫ. Ку хӑвӑртрах ӗҫлеме май парӗ. Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Ярмӑркка урамне ҫӗнӗ асфальт сарӗҫ. 2013 ҫулта пирус туртасси граждансен сывлӑхне витӗм кӳни саккун йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, сывлӑх сыхлавӗн специалисчӗсем икӗ ҫулти пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енре пирус туртасси чакнӑ-и? Пирӗн тепӗр сюжетран пӗлме пултаратӑр. Ҫавра сӗтелре саккуна йышӑннӑ хыҫҫӑнхи ӗҫсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Сывлӑх сыхлав министерствин специалисчӗ Елена Наумова пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑра халӑха пирус сиенӗ пирки информаципе туллинех тивӗҫтернӗ. Вӗсен пациентсене пирус сиенӗ пирки каламалла, сывалас тесен туртма пӑрахма сӗнмелле. Ҫавӑн пекех туртма юраманни пирки ятарлӑ ӳкерчӗксем, плакатсем кӑларнӑ. Вӗсене предприятисемпе организацисенче ҫыпӑҫтарнӑ. Телекуравпа радио, хаҫат кӑларӑмӗсенче пирусӑн сиенӗ пирки тӑтӑшах каласа тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пирус туртассине пӗтӗмӗшле илсен 5% ытла чакарнӑ. Ҫавӑн пекех юлашки ҫулсенче чӗре чирӗсемпе туберкулезпа нушаланакансем те сахалланнӑ. Ҫакна социаллӑ ыйтӑмсем ирттерсе палӑртнӑ. Роспотребнадзор управленийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Прокопьева пӗлтернӗ тӑрӑх, Республикӑра 2014 ҫулта саккуна пӑсакансем 89-ӑн пулнӑ. Штраф калӑпӑшӗ пӗтӗмӗшле 750 пин тенкӗ ытларах пулнӑ. Кӑҫал икӗ уйӑхра 41 административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, 380 пине яхӑн штраф ҫырса панӑ. Ну, эп хам ялта пурӑннӑ май, вот ялта ҫынсем чӑнахах кунта калама пултараҫ, нумайтарах туртаҫ тесе. Нумайтарах туртма пултараҫ, кам тахҫанах ӗлӗкрех туртма, ну, ҫамрӑксем уже кӑштах сахалтарах туртма пуҫларӗҫ. Пирӗн пӗчӗк урамра 10 арҫын пурӑнать. 10 арҫынтан вот тӑватӑ арҫын пач та туртмасть. Виҫӗ арҫын ҫак юлашки виҫӗ ҫул хушшинче туртма пӑрахрӗҫ. Ҫавӑнпа та закон ӗҫлет тесе шутлатӑп. Сывлӑх шайӗ тухтӑрсенчен мар, ытларах хамӑртан килет. Пирус туртма юраманнине пропагандӑлакан ҫыннӑн ыттисене те тӗслӗх кӑтартмалла. Медицина, спорт, культура тытӑмӗнче тата влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен пирус туртмалла мар, пӗтӗмлетрӗҫ ҫавра сӗтелре. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Паянтан Раҫҫейре ҫурхи призыв пуҫланчӗ. Кӑҫал салтак атти тӑхӑнакансем иртнӗ ҫултинчен сахалрах. Ҫуркунне Чӑваш Енри 1750 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен сахалрах. Повестка илекенсен йышӗ кашни ҫулах чакса пырать. Призыв йӗркинче кӑҫал улшӑнусем ҫук. Йӑлтах пӗлтӗрхи пекех. Каччӑсене тавралӑха тирпейлессинчен, кухньӑра ӗҫлессинчен хӑтарӗҫ. Ытларах ҫар хатӗрленӗвӗ пулӗ. Миҫе ҫул салтак пӑтти ҫиессине вара каччӑсем хӑйсем палӑртӗҫ. Тӳрех икӗ ҫуллӑха контракт ҫырма пултараҫҫӗ вӗсем. Куншӑн укҫа илсе тӑрӗҫ. Килӗшсен, вӑхӑт ҫитсен контракта малалла тӑсма юрать. Александр Макрушин ҫар комиссарӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче повестка илмесӗр тарса ҫӳрекенсен йышӗ чакать. Вӗсем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Анчах штраф тӳлеттерни хӗсметрен хӑтӑлнине пӗлтермест, пурпӗрех повестка илме тивет. Паянхи кун те хӗсмете каякан ҫамрӑксем пирӗн военкомат урлӑ комиссисем тухаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӗсмете каякан ҫынсен пирӗн патӑрта пурӑнакансем комисси тухмасӑр ҫар ретне тӑраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак хӗсмете тӑракан ҫынсем паян каяс мар текеннисем сахалланса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр тӗнче шайӗнче те ҫарта пуласси паян тӗрлӗ шайра ҫӳле хӑпарса пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн районта ун пек паян ҫара кайман, каяс мар текеннисем сахалланса пынипе ҫак ӗҫе аван тесе шутласа пыратӑп. Унчченхи вӑхӑтра чирлӗ тесе ҫар билечӗ илнисем хушшинче те ҫара каяс текенсем пур-мӗн. Ахӑртнех вӗсене ку ӗҫе вырнаҫма чӑрмантарать. Ҫамрӑксем сывалнӑ, ҫара кайма юрӑхлӑ теме пӑхаҫҫӗ. Анчах пӗрре ҫар билечӗ илсен ӑна улӑштарма май ҫук. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа ҫу пуҫламӑшӗнче флешмоб иртӗ. Унта хутшӑнакансем Ҫӗнтерӳ юррисене аса илӗҫ. Репетицире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. День Победы юрра 1975 ҫулта Владимир Харитоновпа Давид Тухманов композиторсен союзӗ йӗркеленӗ конкурс валли ҫырнӑ. Анчах вӑл унта ҫӗнтереймен ҫеҫ мар, ӑна ҫӑмӑлттай кӗвӗшӗн эфира кӑларма чарнӑ. Паян ҫакна ӗненме те йывӑр. Нумайӑшӗ шӑпах ҫак юрра Ҫӗнтерӳ кунӗн гимнӗ пек йышӑнать. Кашни ялпа хуларах репродукторсенчен шӑпах унти сӑмахсем янӑраҫҫӗ. Кӑҫал вара республикӑри волонтерсем ҫак юрра пурте пӗрле шӑрантарма йышӑннӑ. Ҫамрӑксем пӗрремӗш репетицие Гагарин палӑкӗ умӗнче ирттерчӗҫ. Шкулта, техникумсемпе университетсенче вӗренекен икҫӗре яхӑн ҫын килчӗ унта. Эпир паян кунта пухӑнтӑмӑр ветерансене халалласа. Флешмоб пулать пирӗн, юрӑ юрлатпӑр тата памятниксем йӗри-тавра веҫ тирпейлесе тухатпӑр. Пирӗн хаклӑ та чыслӑ ветерансене яланах асра тытмалла пултӑр. Эпир юлашки поколени темелле пуль ӗнтӗ, кам ветерансене куратпӑр. Ҫӗнтерӗве 70 ҫул волонтерсен корпусӗ 12 мероприяти йӗркелӗ. Вӗсенчен пӗри юрӑ флешмобӗ ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра иртӗ. Унта пурне те хапӑл пулӗҫ. Унччен вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи тата Ҫӗнтерӗве халалланӑ ытти юрӑсене те аса илме вӑхӑт. Танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. Еще раз! Хастар ветерансемпе вӗсен мӑнукӗсем икӗ ҫӑлтӑр конкурса хутшӑнчӗҫ. 90 ҫултан иртнӗ ватӑсем хӑйсем салтак пулнӑ вӑхӑтри юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Концертра хутшӑнакан ветерансем хушшинче чи асли – 92 ҫулхи вӑрҫӑ ветеранӗ Петр Теплов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вӑл связист пулнӑ. Мускав, Смоленск, Псков, Беларуҫ, Литвапа Латви хулисене тӑшманран хӑтарнӑ ҫӗрте хутшӑннӑ. Сцена ҫине Петр Николаевич мӑнукӗн ывӑлӗпе тухрӗ. Ӑна хавхалантарма шкул ачисемпе тӑван Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Карсакова та килнӗ. Вальс ташланӑ май ветеран ахӑртнех Ҫӗнтерӳ кӗввипе ҫавӑрнине аса илчӗ. Ҫак ҫула ҫитсе 70 ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗ 70 ҫул пулнӑ ҫӗре пурнап тесе шутламан. Вот халӗ 70 ҫул Ҫӗнтерӳ пулни 70 ҫула та ҫитрӗм. Савӑнатӑп уншӑн. Эпир, конечно, вӑрҫӑра нумай юлташсем хӑварнӑ. Эп икӗ легкий раненый и контузий. Столько ҫапла сывӑ юлтӑм. И Ҫӗнтерӳ ҫулне 70 ҫула халь те ура ҫинче кӗтсе илетӗп. Икӗ ҫӑлтӑр конкурс ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен ытларах пӗлме май парать. Сцена ҫине ҫакӑн пек паттӑрсемпе мӑнукӗсем юрласа ташланине курса малашлӑхшӑн лӑпкӑ пулма пулать. Ветерансем вӗсем вот ҫав таранччен вӗсем паттӑр ҫынсем. Вот паянхи кун та вӗсем ватӑ пулсан та вот вӗсем ҫамрӑк, чунӗпе ҫамрӑк. Питӗ вӗсем пире тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Эпир вӗсене пуҫ таймалла, вӗсен умӗнче пуҫа таймалла, вӗсене хисеплемелле, вӗсене юратмалла. Вӗсем пулман пулсан темле пурнӑҫ пулатчӗ пирӗн. Тавтапуҫ сире, Петр Николаевич. Эсир ҫавӑн пек кӗрешсе, ҫӗнтерсе пире лайӑх пурнӑҫ туса панӑшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.